สวัสดีค่ะพวกเราวัยรุ่นแคมปิ้งนะคะวันนี้พวกเราจะพากันไปกางเต็นท์ที่ The Loco Camping นะคะจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนสถานที่จะเป็นยังไงนั้นรอชมกันได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่กางเต็นท์ของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันตรงนี้แล้วว่าจุดที่เรากางเต็นท์นะคะอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงเรือคายักเลยทุกคนเห็นไหมวิวดีมาก Small town with no one stranger but I'm the one brand new met all of my neighbors but just remember you all that with the fun you left hand look me up and down and you said who are you in the back of the car we at the party when you took me by the hand in front of the prom king like you hardly know my name or who I am leaving me so alone walk up alone till you don't know where to go running in circles till it's 'cause I know I just can't beat you you're something special but damn it's stressful 'cause you keep sending sign after the sign but I can't beat you you hit my mention then leave me guessing yeah you keep sending sign after the sign oh yeah and you beg me to go dancing so don't wait just meet me there and I waited out in line I probably should have stayed away but I can't when you say one more time in the back of the car we at the party when you took me by the hand in front of the prom king like you hardly know my name or who I am leaving me so alone walk up alone till you don't know where to go running in circles till it's 'cause I know I just can't beat you you're something special but damn it's stressful 'cause you keep sending sign after the sign but I can't beat you you hit my mention then leave me guessing yeah you keep sending sign after the sign oh yeah โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กางเต็นท์กางทับตั้งโต๊ะอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะจะให้ดูวิวดีมากเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะอันนี้เต็นท์เรานี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำแล้วก็เป็นโซนที่เขาเอาไว้ล้างจานด้วยโอเคค่ะอันนี้ถึงแล้วนะคะอันนี้เขาจะเป็นห้องน้ำชายอันนี้ตรงนี้จะเป็นเขาจะมีที่ล้างจานให้ด้วยนะคะนี่แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำผู้หญิงนี่อันนี้ห้องอาบน้ำนะคะอันนี้ห้องน้ำแล้วก็จะมีกระจกอ่างล้างหน้าอะไรเรียบร้อยเลยเนี่ยค่ะสำหรับใครที่มานะคะเขามีรถเข็นให้ยืมด้วยก็ถ้าใครไม่อยากพกมาก็มาใช้ของที่แคมป์ได้นะคะวิวดีมากเลยดูสิแต่ว่าตอนนี้ก็จะแดดร้อนนิดหน่อย Driving with the windows down, trying just to drown it out.
or the silence way too loud. Like a broken record now. Maybe we can work it out. One more drink could cool things down. Yeah. Telling all your friends things that I never said. They pushing you to get away. ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการสั่งอาหารกับทางแคมป์ไปนะที่นี่เขามีบริการอาหารตามสั่งด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเย็นค่ะขอตัวไปกินข้าวก่อนนี่นะคะอาหารที่เราสั่งมาจากทางแคมป์เรามาดูกันว่ามันจะน่ากินไหมอันนี้กะเพราไม่ใช่อันนี้ผัดพริกแกงหมูชิ้นอันนี้กะเพราไก่นะคะก็น่าทานอยู่ Wishing we could have some fun, but you won't tell me what you want. Should I just turn this car around? Baby, we're holding on to what we used to feel, wondering if it was even real. Can we ever work this out? Telling all your friends things that I never said. They pushing you. ระหว่างรออาหารเย็นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปTried to shake it, find a way to get you off my mind. Really tried to draw that line. One look from you, I'm praying I could call you mine. Baby, you got my hands tied. No more games. Can't we just say its name instead of running away and jumping the gun to play?เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารกันเลยนะครับเริ่มที่หั่นผักก่อนไปทำมานี่ได้ออกงานแล้วนะครับทางร้านเขาว่าไงคะเขาจะต้องเปียกหมดเลยค่ะเอาไปเก็บเด็กแรกเลยขอถุงขยะหน่อยครับ Can we leave this town tonight to the Pacific shoreline? And I'll go anywhere if you'll be by my side. It's alright. We'll leave everything behind. And I'll say, follow me to the unknown. We'll take the back roads we don't know. Let's
Let's get lost. One tank of gas, don't need a map. Drive too fast, you're my North Star. You're my home, doesn't matter where we go. Follow me to the unknown. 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 I'll keep you up with all my stories. Don't lose control when I make you laugh. And I'll go anywhere 'cause you're right by my side. It's alright 'cause we left everything behind. Just you and I. Follow me to the unknown. We'll take the back roads we don't know. Let's get lost. One tank of gas, don't need a map. Drive too fast, you're my North Star. You're my home, doesn't matter where we go. เร็วไฟไหม้ระวังพี่วิทย์เลื่อนดึงไปข้างหลังหน่อยสู้ชีวิตต็อกปอกกี้เสร็จแล้วนะครับ สภาพคือสู้ชีวิตค่ะ แต่ดูสภาพโต๊ะ เละ รับอีกตรงนี้เลย 3 ชั้นหมักโคชูจัง You don't wanna be alone, but I know we could change that. 'Cause I don't wanna be away from you, I don't make you see. And I don't wanna be alone, and you know I ain't playing. And you don't gotta be cool, baby, come close to me. You got me feeling higher, higher, higher. Whenever you're around me, feeling higher, higher, higher. I ain't coming down. I can't shake this feeling. I found that photo in the sofa, and it's from way back in '01. So I guess there's much I never told you, like who I am, who I love, where I've been and where I came from. Grew up on 913 of Blue Rock. Memories of 6 kids running around those halls. Then out in the California sunshine. ตอนนี้หนาวมากนะคะหนาวแบบหนาวมากๆ เดี๋ยวเราจะมาชงกาแฟกินกันตอนเช้า แล้วก็จะมีเบรคฟาสต์นิดหน่อยไปเลย Mom packed me a brown bag every day. From 5 years old up to 18. A note that said I love you XO. And all my friends, they're begging me, making bids on Mom's fresh cookies.
quit playing ball at age 15. Traded my new bat for an old guitar. It broke Dad's heart, but he still loved me. And he was there at every show. No more jersey, just tuxedo.โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมตัวกำลังจะกลับคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนนะคะติดตามชมด้วยนะคะบ๊ายบาย Can we leave this town tonight to the Pacific shoreline? And I'll go anywhere if you'll be by my side. It's alright, we'll leave everything behind. And I'll say, follow